Tatono sanja kaham tei chinaroni media akuk somno narangani khapuni hamjang yaparo tei oro kini manjakjak sini PWR ni Central President Madam Sindhupana Jamatia bono khapuni hamjang yaparo tei sini naroni Central ni dai dinar ki pramo khani chini Tirprama Thantin Sikala Rona Jotana Khabun Hamjang Yaparo Jeng Dinor no press media ni bisingtui kaisa feedback rana ni masuk mani important kangke sini Tirprama tha ningui bubagra thansani foram ti samani jagabo divide and rule borok no khagui ore charana ni phola leader ni chini Tiprasa leader ni bisingo of viral ni tong nukjak bai ke nukjak khang ke kwang ma aiga oma hai kwang chini borro ya phone simi choba khlai phaimen ko no party phaimen ko no nai kang ke NLF de khaibo mai kupur mai kosom tiger khaibo hai khaibo koklai thile party khaibo IPF ti nang kaba NCT nang IMP ti oma ke kwang ka tha la yang ni phaimen tini buwa grau thansau toi phaimen jok to tini chung thansa bebab na koklai ka Wakfana kisu ongso bro, bangkaya bro leader ngai, or divide the rule kaine ne bagai, alka ko buni fola habinai, or no jati ko kok samani sing nukjago. Isa sekang noro media ro kana jomai tia nene je kok salaiman. Abo sanan thang ke jete chini khorokse MLA. Bono tifralen kok sare nei se chini ompini, ang sabani kok sai tong kha akok noro kahang ko busi. Koroksa ompini MLA bono Tipralan kok sadi Tipralan kok sanai to pani kok sanai che sing khud jata ompini MLA ang bono against thanya thamsani kongnon sanani kongnon hamjang ni bisita of feedback rona nai boni bagai thoya cha ekhane ang khub rothin rojama tia tang yang chini respected borong gnang belai panjali samo khainai dabin marasing chini yang madam tong TWR ni boba abo ni beri rok ni bodo ni proses presiden IPF tiwo ngi khaimani beni bang panjalai samang khai beni pokane rang poisa bosuk tongsung bebak siu pia tini wo ompi mi apro ompi meeting khai phai ompi hospital tangmani media wo bahing kang corruption angkang ke boni no khungusuk tangsaka abo jono sadharan bebak na saiman beni nok ta duita ai tinta nok to kaisa ka jaga je bod nok